الله أكبر الله أكبر الله أكبر الله أكبر أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن لا إله إلا الله أشهد أن محمدًا رسول الله أشهد أن محمدًا رسول الله حي على الصلاة حي على الصلاة حي على الفلاح حي على الفلاح الله أكبر الله أكبر لا إله إلا الله السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدًا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين
إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله ولتنظر نفس ما قدمت لغد واتقوا الله إن الله خبير بما تعملون ولا تكونوا كالذين نسوا الله فأنساهم أنفسهم أولئك هم الفاسقون इन आयात का तर्जुमा है कि ऐ वो लोगो जो ईमान लाए हो अल्लाह का तकवा इख्तियार करो और हर जान Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Huzur, bu ayet-i kerimelerin tercümesi şöyledir diyor. Ey inananlar, Allah'ın takvasını benimseyin. Herkes yarın için önden neler gönderdiğine dikkat etsin. Hepiniz Allah'ın takvasını benimseyin. Şüphesiz Allah bütün yaptıklarınızdan daima haberdardır. Allah'ı unutanlar gibi olmayın. Bunun sonucunda Allah da onlara canlarının faydalarını unutturdu. İtaat dışına çıkanlar ise ancak bunlardır. Huzur, Allah-u Teala bir mümin için takva sahibi olmanın şartlarını koymuştur. Kur'an-ı Kerim'de bu konuyla ilgili olarak birçok ayet bulunmaktadır. Takvayı elde etmek ve bu konuyla ilgili olarak uyarılar birçok kereler bulunmakta ve bu konuda talimatlar verilmektedir. Bu yolu takip eden insanlar için Allah-u Teala takvayı her yönüyle açıklamış ve bunu gözler önüne sermiştir. Takva kya hai? Iski jo tarif ya muhtasar alfaz mein khulasa. Dindarlık nedir? Takva nedir? Bunun tanımı nedir? Bunun özeti birçok yerlerde belirtilmiştir ve bizler bunları Kur'an-ı Kerim'den bulmaktayız ve Allah-u Teala'nın rızasına öncelik verilmeli. Bu her şeyin üstünde tutulmalı. Allah-u Teala'ya inanmak yalnızca bütün güçlerin başı olmalı ve Allah-u Teala'ya olan görevleri yerine getirerek onun rızasını kazanmak ve ayrıca onun Allah-u Teala'nın yaratıklarına olan görevleri yerine getirmektir bütün bunlar. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde Allah-u Teala tarafından size verilen emanet ve yaptığınız sözleşmelere bütün bunlara başından sonuna kadar dikkat etmek, Allah-u Teala'nın size verdiği bütün organlarla, ister gözler olsun, kulaklar, ayaklar, eller olsun, içten de kalp ve diğer ahlaki değerlerle elinizden geldiği kadar bunlarla uygun olarak onları doğru zamanda kullanmak ve onları istenmeyen haram şeylere karşı korumak
ve bunlara karşı uyarmak ve bunun yanında insanoğluna yapılması gerekenleri dikkat etmek, bütün bunlar insanoğlunun manevi güzellikleri bütün bunlara bağlıdır ve vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizim için belirttiği standartlar bunlar olup ve bizden, hepimizden beklediği de bunlardır. Birkaç hafta önce ben verilen sözlere hakkıyla yerine getirmek, anlaşmaların ve sözleşmelerin yerine getirilmesinin takva ile ilgili olduğundan bahsetmiştim. Ben bunu idarecilerin görevleriyle ilgili olarak belirtmiştim. Bugün bu noktada yine başka konulardan, başka noktalardan da bahsetmek istiyorum. Bu çağda müminler arasında Ahmediler şanslı olan insanlardır. Onlar en küçük bir şekilde onlara kendi ilişkilerini, Allah-u Teala ile olan ilişkilerini detaylı olarak onlara anlatılmıştır. Bu vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın bizlere verdiği büyük bir iyiliktir. O açıklamış ve bizlere Allah-u Teala'ya bir mümini, Allah-u Teala'ya yaklaştıran yolları bize açıklamıştır. Hiç şüphesiz herkesin standardı, takvası, asaleti, anlayışı bir değildir veya bilgisi aynı değildir. Herkes için aynı olamaz. Fakat herkese talimat verilerek kendi kapasitenize ve kabiliyetinize göre bunun en yüce şeklinde Allah-u Teala ile ne ilişki, ne sözleşme yapmışsanız size verilen emaneti en güzel şekilde yerine getiriniz. Eğer bunu yerine getirdiğinizde ve her mümin bunun en yüce seviyesine çıkmayı göz önünde bulunduğunda takva yolunda bunu yerine getirenler arasında sayılacaksınız. Eller, ayaklar, kulakları doğru olarak kullanılırsa Allah-u Teala'nın bizlere sakınmamız gerektiği şeylerden uzaklaştığımızda görünüşteki organlarımız sadece insanoğluna olan haklarımızı yerine getirmekle değil, ayrıca onlar vasıtasıyla insanoğluna ve diğer yaratıklara görevlerimizi yerine getirmemiz gerekir. Eğer bu sorumluluklarda eksiklikler varsa hesaba çekileceğiz. Sadece bununla kalmayıp daha birçok şeyler vardır ki onlar direkt olarak insanoğluyla ilişkili değildir. Allah-u Teala'nın yaratıklarında ister onlardan fayda sağlayalım veya onlar bize zarar vermesin, çok yakından baktığımızda insanoğlu kendisine gelen yarar veya zararların nedeni sadece kendisinden gelmektedir. O kişinin kendisinden gelmektedir. Allah-u Teala bunu yapmasını veya yapmamasını emretmektedir. Allah-u Teala'nın yapmamasını gerektiği şeyleri yaparak Allah-u Teala'nın sınırlarını aşarsa ve Allah-u Teala'nın kendine olan haklarını yerine getirmeyerek bu emrettiği şeyleri yerine getirmezse o zaman itaatin, Allah-u Teala'ya olan itaatin sınırları dışına çıkmış sayılacaktır. Böyle olduğunda insanoğlu Allah-u Teala'nın yapmasını söylediği şeyleri yaparsa veya eğer kişi Allah-u Teala'nın talimatlarına karşı bunları yaparsa, Allah-u Teala'nın ortaya koyduğu sınırları kırarak bunları yaparsa takvadan uzaklaştırır. Hatta Allah-u Teala'dan da uzaklaşarak takvadan da uzaklaşır ve böylece o şeytanın kucağına düşer. Böyle olunca Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın belirttiği gibi bir mümin yalnızca Allah-u Teala'nın rızasına aykırı olan şeyleri yapmamakla kalmayıp
her zaman saldırı halinde olan şeytanın, gizli olarak saldırı halinde olan şeytanın farkına varmalıdır ve şeytanın ona saldırmaya hazır olduğunu düşünmelidir, bilmelidir, farkına varmalıdır. Onun o kadar ciddi olduğunu düşünerek saklı olan şeytanın saldırısından kendini korumalıdır. Şeytan farklı farklı yerlerden saldırır insana. Çağın birçok yeni icatları bulunmaktadır ve bunlar kişinin kendisine zarar vermektedir. Onları iyi kullanmanın yerine, kendi amaçlarına uygun olarak kullanmanın yerine onlar öylesine kullanılmaktadır ki orada şeytanın saldırısının tehlikesi vardır. Bunlar bazen insanı ibadetten alıkoyar ve ahlakı son derece kötü olarak etkiler. Görünüşte belki kişi, bu benim özel konumdur, başka insanların bununla ne alakası vardır? Eğer ben kumar oynarsam veya gece vakti kötü filmleri seyredersem internetten veya başka şeyler yaparsam veya kötü bir iş yaparsam, daha birçok davranışlar vardır. O zanneder ki başka insanların hiçbir şekilde bununla ilgisi olmaması gerekir. Bunlar direkt olarak o insanlara zarar vermemektedir diye düşünürler. Fakat kötü olan şey öyle Allah-u Teala'nın talimatına uygun değildir. Onun arzusuna aykırıdır. Bunları yaparak Allah-u Teala'nın ibadetinden uzaklaştığı gibi Allah-u Teala'ya olan görevlerini yerine getirmemekte ve ayrıca insan oğluna olan görevlerini de yerine getirmemektedir. Bu ülkede kumar oynamak, içki içmek ve internette kötü filmler seyretmek, yanlış arkadaş edinmek, bunlar evleri yıkar. Aynı zamanda gençlere de yanlış yol göstermiş olurlar. Onları yanlış yola iletirler ve sonuç olarak da bu gençler Allah-u Teala'ya olan gerçek inançtan çekilip alınırlar ve onlar bir nevi bütün toplum ve cemaat için hastalık haline gelirler. Bu nedenle Allah-u Teala her düşünceniz, her uzvunuz için Allah-u Teala'nın rızası çerçevesinde olmalı ve doğru olarak kullanılmalıdır. Buna karşı olan şey sizi şeytanın kontrolüne ve onun kucağına atar. Siz bir kere şeytanın kucağına düştüğünüzde hiç şüphesiz bu insanlar daima kayıpla sonuçlandırılacaklardır. Ve okuduğum ayet-i kerimede ve tercümesini de dinlediğiniz gibi inandıktan sonra Allah-u Teala'nın takvasını edininiz ve bu niteliği edininiz. Bu dünyanın parlaklığı, etkisi, rahatlığı bulunmaktadır, biliyorsunuz. Fakat Allah-u Teala'nın rızası için ne yaptınız? Hangi davranışta bulundunuz? Herhangi bir davranış, amel Allah-u Teala'nın rızası için yapılmışsa bunlar faydalıdır gelecek hayat için ve o kişi için bunlar faydalıdır. Bu dünyanın parlaklığı, zevki, eğlencesi, bütün bunlar hepsi arkada bırakılacaktır. Bunun için daima kendinizi analize ediniz. Günahların kökü budur. Kişi belli şeylerden haberi yoktur ve Allah-u Teala'yı unutur. Eğer ahiret hayatındaki sonsuz hayatta başarılı olmak istiyorsanız ve Allah-u Teala'nın lütuflarına varis olmak istiyorsanız kesin olarak Allah-u Teala'ya inanınız ve onun için Allah-u Teala'nın rızasını gerektiren yolları araştırınız ve onları edinmeye çalışınız. Yaratılışınızın amacını edinmeye çalışınız. Okuduğum ayet-i kerimede bu ilk ayet-i kerime nikahın ilanı esnasında okunur
ve bunda Allah Teala वहाँ आइंदा पैदा होने वाली नस्ल की तरबियत kişiyi को दुनिया के बजाय uyararak dikkatini gelecek hayata çevirir ve aynı zamanda da दिलाने की o तरबी का भी इशारा yine dikkatleri और ये जो आयात हैं निकाल बड़ी gelecek nesilleri dikkatleri çeker ve gelecek nesiller de bunlarla ilgili olarak uyarılmalıdır der. Özellikle नेक औलाद bu ayetin ilk okunanı nikah esnasında okunmaktadır. जहाँ अपनी आंख पर समझने वाली होगी Takva sahibi nesillerin ve कि अमल Allah Teala'nın rızasını kazanmak için olan nesillerin gelecek hayatla ilgili olarak reforme edilmesi, terbiye edilmesi ve aynı şekilde bu gelecek nesillerle ilgili olarak yapılan dualarda ve ayrıca gelecek nesillerin kendi anne ve babaları ile ilgili yaptığı dualarda anne ve babaların statüsü और इसकी तम ahiret hayatındaki yüce seviyedeki olan insanlara ulaşacaktır. Allah Teala evlilik esnasında bunları unutmayınız der. Bu dünya और दुनियावी मिला ve bütün bunların etkisi, rahatı, parlaklığı ve bütün bunlardan istifade etmek gelip geçicidir. Bu evlilik ve fiziki ilişkiler hepsi geçici eğlencelerdir, zevklerdir. Gerçek eğlence, gerçek zevk Allah Teala'nın yanındadır. İnsanlar onu bu dünyada başarırlar ve bunun meyveleri de ahiret hayatında onlara verilecektir. Bir mümin tekrar तकवा पर कायम रहो onu zaman zaman uyarır ve insanları uyararak sizler hiçbir zaman Allah Teala'yı unutmayınız der. Ve takvada sebat gösteriniz, öyle ameller işleyiniz ki bu salih ameller hem bu hayatta hem de gelecek hayatta öyle olsun ki her iki hayatı da reforme etsin, düzelsin. Bu hayatta Allah Teala'nın rızasını kazandığınız gibi gelecek hayatta da Allah Teala'nın rızasını kazanacaksınız. Unutmayınız ki Allah Teala tamamen bütün yaptıklarınızdan haberdardır. Onun farkına varmasında hiçbir kişi kaçamaz. Küçücük bir şey bile onun gözünden kaçamaz. Her şeyin kaydı tutulmuştur ve herkes çok dikkatli olmalıdır ve öylesine dikkatle ve hassasiyetle yürümelidir. Biz inandığımızı söylememiz çok kolaydır. Bunu söylemek çok kolaydır. Fakat takvanın yolunu araştırmak ve buna göre hareket etmek çok önemlidir. Hz. Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir toplantısında şöyle der: İslam'da gerçek hayat esas itibariyle ölümü gerektirir. Bu çok acıdır. दुनिया की ख्वाहिशों Bunu kabul edenler işte दोजख है onlara hayat verilmiştir. आदमी खुदा की İnsanoğlunun arzuları ve zevkleri, bu dünyanın zevkleri cennet olarak düşünülür. Esasen bu cehennemdir. Takva sahibi olan kişinin acı çekmesi esas itibariyle cennettir. Hiç şüphesiz bu hayat bitecektir. Herkes ölecektir. Sonuç olarak zaman gelecek, bütün arkadaşlar, sevdikleriniz o kişiyi bırakacaktır ve o zaman तकवा के बगैर bu eğlenceler, zevklere izin verilmeyecektir. Bütün bunları hatırlayacaktır o kişi. Ve gerçek mutluluk ve zevk takva olmaksızın başarılamaz. Takvada sebat göstermek bir nevi zehir içmek demektir. Bunun anlamı çok zor olan bir şeydir. Muttaki için Allah Teala her türlü eğlenceyi ve zevki hazırlamıştır. Takvayı edildiğinde kişiye Allah Teala her türlü eğlenceyi ve zevki verecektir. Ve men yetekullahu yecellahu muhracehu ve yerzukum minay sülayestesub. Bu nedenle mutluluğun sırrı takvadır. Takvanın edinilmesi için bizler belli şeylerde yarışmaya geçelim demek değildir. Bu takva Allah Teala tarafından verilmiştir.
takvanın niteliği için o istediğini verir. Aslında bir şart koymamak gerekir. Allah Teala bize bunu ver, ondan sonra biz başka şey yapacağız. Takvanın niteliklerini önce isteyiniz, ondan sonra Allah Teala ile öyle ilişkiler gelişecektir ki ne isterseniz o size o zaman verilecektir. Takva yollarını takip etmekle insan oğluna bütün Allah Teala'nın nimetlerini alması nasip edilecektir. Kişi işte buna sahip olacaktır. Her zaman kendimizi değerlendirmeli ve bizler verdiğimiz sözlere, dine ve edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la yaptığımız sözlere üstünlük vermekte miyiz? Biz takva yolunu takip edeceğiz diye söz verdik. Bu nedenle bizim sözlerimiz ve davranışlarımız aynı olmalıdır. Hiçbir tezat göstermemelidir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bir yerde takvanın statüsü çok zordur. Ancak kim Allah Teala'nın rızasını takip ederse, Allah Teala ne isterse onu yapan kişi bunu elde edinir. Yoksa kendi istediğini değil, gösteriş için takvayı elde edeyim derse bunu yapamaz. Takva sadece bunu hemen göstererek, gösteriş yaparak bunu elde edemez. Allah Teala'nın rızasını elde etmek için Allah Teala'ya dua ederek, kendinizi en iyi şekilde gayret sarf ederek elde edilir. Hem gayret sarf etmek hem de dua etmek söz konusudur. Hiç kimse, ancak Allah Teala onu tertemiz etmedikçe o kişi temizlenemez. Kişi Allah Teala'nın kapısına boyun eğerek gittiğinde ve ruhu eridiğinde, onun kapısında eridiğinde Allah Teala onu ancak muttaki yapar ve ondan sonra ona Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dinini anlama kabiliyeti verir ve o alçak gönüllülük ve tevazu gösterir ve bunun için Allah Teala'nın rızasını elde eder ve bunu aldığında takvayı elde eder. Takva elde edilince ondan sonra sizler bu şekilde Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in dinini ve İslamiyet'i tam olarak anlayacaksınız demektir. Bu olmaksızın ne yaparsa, din adına ne söylerse kişi, ibadet ederse sadece bu bir gösterişten ve şekilcilikten ibarettir ve o kişinin düşüncesiyle olur. O atalarını takip ederek, böyle bizim atalarımız da bunu yapıyordu. Ben Müslüman ailede doğdum, ben Ahmedi ailede doğdum ve onlar bunu yapıyorlardı, ben de bunu yapıyorum. Sadece onların izlerinden gitmek gerçek bir şey değildir. Takvanın niteliği ancak kişinin bunun için gayret sarf ettiğinde elde edilir. Davranışlarınız vasıtasıyla, mütevazilikle, tevazuyla bunu elde edebilirsiniz. Ve dualarınızla, ibadetlerinizle bunu elde edebilirsiniz. O sadece körü körüne atalarınızı takip etmek ve gerçek olarak maneviyatçılık yoksa orada, sadece onları takip etmek bu maneviyatı ortaya koymaz. Ancak takvanın kalitesini ortaya koyduğunuzda, niteliğini ortaya koyduğunuzda Allah Teala'nın nimetleri gelecektir. Muttaki bu dünyanın sınavından korunmuş olacaktır. Allah Teala'nın lütfu ile cemaat olarak birçok nimetler yağmaktadır bizim üzerimize ve bu cemaatin üzerine yağdığını görmekteyiz. Biz cemaatin ilerlediğini görmekteyiz ve biz ayrıca çok özel olarak Allah Teala'nın bu cemaatle ilişkisini görmekteyiz. Çok zor ve kötü şartlarda bile Allah Teala hala bizleri, bu cemaati düşmanların pençesinden korumaktadır. Cemaatin geniş sayıdaki insanları takva yolunu takip edenler arasındadır. Allah Teala'nın rızasını kazanmak için elimizden geldiği kadar çalışmalıyız. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın eliyle yaptığımız sözlerimizde her birimiz takvanın standartlarını edinmeye çalışmalı
ve Allah Teala'ya yaklaşmalıyız. और वो क्या है Esas olarak bu कि हम खुदा gerçek müminin hedefi olmalıdır. Aynı şeyi vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam bizden beklemektedir. Bu nedir? Bu का तो तुम करो daima Allah Teala'yı hatırlamamız gerektiğini söylemektedir bize. Allah Teala, eğer Allah Teala'yı unutuyorsanız Allah Teala'ya hiçbir zarar veremezsiniz der. Evet, bu vurdum duymazlık ve aldırış etmemekle siz kendinize zarar vermiş olacaksınız. Allah Teala'yı unutanlar, imanlarında ve inançlarında zayıf olanlar, onlarda güçlü iman veya mükemmel iman yoktur. Onlar unuturlar ve bir gün Allah Teala'nın önüne çıkarak hesaba çekileceklerini unuturlar ve öyle davranışlarda, amellerde bulunurlar ki bunlar da onların ahlaki ve manevi durumları gittikçe çöküntüye uğrar ve gittikçe kötüleşir ve onlar dünyaya dinden ziyade önem verirler. Yoksa dini dünyadan üstün tutmazlar hiçbir zaman. Onlar Allah Teala'nın onlara olan davranışlarını gelecek hayatta göreceklerdir. Daha sonra bileceklerdir. Fakat bu hayatta, bu dünyada onların dünyaya dalmalarından dolayı onların huzuru, barışı tamamen yok olmuştur. Birçok insanları görmekteyiz. Dünyevi olarak biraz zorlukla karşılaştıklarında, maddi olarak vesaire öylesine hasta olurlar ki bunun dışına çıkamazlar. Allah-u Teala eğer sizlerin imanınızın olduğunu iddia ediyorsanız ve eğer elinizden geldiği kadar takva yolunu takip etmiyorsanız ve Allah-u Teala'ya ve insanlara olan yapmanız gerekenleri yapmıyor ve bunlara göz ardı ediyorsanız ve böyle bir iddiada da bulunuyorsanız bu göstermektedir ki sizin Allah-u Teala'ya olan inancınız tamam değildir. Kendi imanınızda bir zayıflık vardır. Sizler kendi terbiyeniz için veya ıslahınız için dikkat etmemektesiniz. Bu dünyada sizin hayatınız huzursuzluk içinde olacaktır. Sadece bu değil. Böyle bir kişi bilakis bunlar fasıklar arasına gireceklerdir. Fasıkın anlamı ne demektir? Kişi dinin kurallarını, kaidelerine yerine getireceğine söz verir ve zaman gelince bunlara uymaz ve aldırış bile etmez. Başka yerlerde Kur'an-ı Kerim'in ayetlerinde de bu anlamlar oradadır. Bunlar Allah Teala'nın nimetlerine şükretmezler ve bu çerçevenin dışına çıkarlar ve Allah Teala'ya şükretmezler bu insanlar. İşte bunlar Allah Teala'nın nimetlerine şükretmeyenler bu sınırın dışına çıkmış sayılırlar. Böyle olunca da öyle ki o fasık insanlar arasında veya kötü karakterli insanlar arasına girecektir. Vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'la biat ettikten sonra biz söz verdik ve biz dini dünyadan üstün tutacağız. Ne şartlarda olursa olsun dini dünyadan üstün tutacağız ve hiçbir zaman Allah Teala'nın talimatlarını unutmayacağız diye söz verdik. Diğer taraftan da Allah Teala'nın Ahmedilere yaptığı lütuflar vardır ve bu nimetler ve lütuflar Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'in gelişinin nedenini ve İslamiyet'i canlandırmak için bize vaat edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam şeklinde bir nimeti göndermiştir. Bu en büyük nimettir ve peygamberlik en büyük nimetlerden birisidir. Bizler Müslümanlar arasında ikilik görmekteyiz. Onlar hem dua etmekte, namaz kılmaktadırlar hem de bunu inkar etmektedirler. Bizler bu meselede çok şanslı insanlarız. O bizlere bu Allah-u Teala'nın lütfunu kabul etmemizi nasip etmiş ve ona Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'e tabi olan bir insanı kabul etmiş durumdayız. Ve bundan dolayı bize Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'den dolayı bize nimetler verilmiştir. Bizler
bu büyük nimetler, Allah Teala'nın büyük nimetlerinden payımızı alanlar arasındayız. Allah Teala'nın bu nimetlerine ve lütuflarına şükredenler, ancak böyle insanlar vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam'ın kendi yazılarında belirttiği standartlara ulaşabilen insanlardır. Aksi halde bizler Allah Teala'yı unutanlar arasında sayılabileceğiz ve cahillikle onlar kendi cahilliklerinin derinliklerine dalacaklardır. Bunun sonucu ise Allah Teala'nın hoşnutsuzluğu olacaktır ki bu noktayı daima unutmamamız gerekir. Hazreti Mesih Aleyhisselatü Vesselam kendi Efendisi Resul-i Ekrem sallallahu aleyhi ve sellem'le ilgili olarak ona tabi olarak Allah Teala'nın vahdaniyetini korumak için gelmiş ve Allah Teala'nın vahdaniyetinin varlığını ortaya koymak için gelmiştir ve o zamanda da gerçek takva ortaya konulmuş ve kişi Allah Teala'nın vahdaniyetinde öylesine kesin ve Allah Teala'nın takvası öylesine kendisi de yerleşmiştir ki Allah Teala'nın vahdaniyetinde kendisini kaybetmiştir. Bunlar yerleştirilince insanoğlunda bunlar tesis edildiğinde bunlar gerçek takvayı bulmuşlardır. Vaad edilen Mesih Aleyhisselatü Vesselam tevhid bunların sadece ağzınızdan la ilahe illallah Allah Teala'dan başka ibadete layık kimse yoktur demekle değildir. Eğer bunu söylediğinizde binlerce kalbinizde eğer binlerce put varsa ve kişi davranışlarında, sözlerinde ve hareketlerinde bu bağlılığı, büyüklüğü, Allah Teala'ya verilmesi gereken şeyi, bu saygıyı ve önemi, büyüklüğü kendisine verirse, Allah Teala'ya verilmesi gerekeni kendisine verirse, bu durumda o kişi putlara tapıyor addedilecektir. Putlar sadece taştan, altından, gümüşten yapılan ve insanların onlara güvendiği şeyler değildir. Bilakis her şey, her ifade, her davranış büyük, Allah Teala'nın hakkı olan büyüklüğü onlara verildiğinde Allah Teala'nın gözünde bunlar putlardan başka bir şey değildir. O, unutmayınız ki gerçek Allah Teala'nın vahdaniyeti, Allah Teala'nın bizden beklediği ve bizim kurtuluşumuzun bağlı olduğu açıklamada bulunmamızla Allah Teala'nın herhangi bir ortağı olmadığına, ister put olsun, ay olsun, güneş olsun, ne olursa olsun, hatta kişinin kendisi dahi kendi davranışlarında bile, planında veya yaptıklarında bile Allah Teala'nın tamamen bütün bunlardan ayrı olduğunu düşünmeli ve hiç kimsenin Allah Teala'ya gücünün yetmeyeceğini ve hiç kimsenin ondan başka onur veya rızık, onun büyüklük vereceği veya aşağılayacağı birinin olmadığına inanmak ve her asaletin, her aşağılanmanın Allah Teala tarafından verildiğine inanması gerekir ve hiçbir kişinin bir kişiyi onurlu veya aşağılatıcı yapmamayacağını inanması gerekir ki bu da Allah Teala'nın tevhidinin ve birliğinin inancıdır. Allah Teala'nın birliği ve vahdaniyetiyle onur verdiğini, aşağıladığını, istediğini aşağıladığını ve insanları bu gibi şeylerden kurtardığını veya koruduğunu veya onları aşağıladığını bilmelidir. Allah Teala'dan başka hiçbir yardım eden veya destekleyen, Allah Teala'dan başka hiçbir varlık yoktur. Kişi özellikle sadece o büyük Allah Teala'ya etmeli ve sadece Allah Teala'nın rızası için ibadet etmeli ve Allah Teala için tevazu göstermeli ve bazı insanları insanoğluna boyun eğmelerinde hayır der. Her türlü boyun eğmek ve mütevazilik Allah Teala ile ilgili olmalıdır ve her şey Allah Teala ile bağlı. Her korku, her mutluluk Allah Teala ile ilgili olmalıdır ve her ümit Allah Teala ile olmalıdır ve hiçbir kişi, hiçbir tevhid inancı bu üç inanç olmaksızın olamaz. Onun kişiliği söz konusu olunca, yani onun varlığında bütün yaratıklar sadece hiç yok gibidir. Bunu düşünmek gerekir ve bütün
her şey yok olup tahrip olup gidecektir ve her şey yok olup kaybolacaktır ve kesin olarak Allah Teala'nın karşısında onların hiçbir önemi ve değeri yoktur. İkinci olarak tevhidden Allah Teala'nın sıfatları söz konusunda rububiyet, uluhiyet de Allah Teala'nın besleyen ve destekleyen sıfatları olan, ibadete layık olan, yalnızca ibadete layık olandır. Bu açıdan da Allah Teala'ya inanmak gerekir. Faydalı ve ister insan olsun, ister başka şeyler olsun, bunlardan istifade edenler, faydalı olduğunu düşünenler, bazen insanların faydası için yararlı olanlara inanmak, bunları Allah Teala, bu sistemleri Allah Teala yapmıştır. Yoksa bu insanlar kendi haklarıyla bunları kendileri rızık veren veya yardım eden demek değildir. Üçüncü şey, sizin sevginiz, sizin tertemiz oluşunuz ve onurunuzla Allah Teala'nın vahdaniyetine inanarak ona boyun eğmenize hiçbir şekilde Allah Teala'ya eşit biri olmamalıdır. Sizin sevginiz, sizin tertemiz oluşunuz, bütün bunlarla, bu davranışlarla, ibadet davranışlarınız da ve Allah Teala'nın ibadetinde bu sıfatlarda hiçbir şekilde bir ortak olmamalıdır ve buna hiçbir ortak olmamalı ve bütün bunlar içerisinde kişi kaybolup gitmelidir. Eğer bu niteliklerle Allah Teala'yı her bakımdan hatırlarsa kişi, o zaman bu hakları yerine getirmiş olacaktır ve Allah Teala'nın yolunu takip edenler arasına girecektir. Takva ile ilgili olarak bir yerde Mesih Sallallahu Aleyhi ve Sellem bunun en yüce seviyesi esas olarak kişinin kendi varlığının yok olmasıdır. Bu tevhidin gerçek inancıdır. Bu açıdan kişi kendisini tamamen kaybolmalı ve Allah Teala'nın vahdaniyetinde kendisini kaybetmeli ve takvanın en yüce seviyesi budur. İşte Allah Teala'nın tek oluşunun amacı budur. Kişi bu noktaya geldiğinde gerçekten Allah Teala'nın tek oluşuna, vahdaniyetine inanacaktır. Allah Teala'ya öncelikle her şeyde öncelik vermek esas olarak takvanın ta kendisidir ve kişinin kendisini tevhidde tesis etmesidir. Allah Teala bütün bu yüce standartları, takvanın ve tevhidin standartlarını elde etmemizi nasip etsin. Amin. Elhamdülillah. Yolculuğa çıkıyorum diyor. Bu yolculuğu her vakitten Allah Teala nimetlendirsin. Bunun için dua ediniz. وَنُؤْمِنُ بِهِ وَنَتَوَكَّلُ عَلَيْهِ وَنَعُوذُ بِاللَّهِ مِنْ شُرُورِ أَنفُسِنَا وَمِنْ سَيِّئَاتِ أَعْمَالِنَا مَنْ يَهْدِهِ اللَّهُ فَلَا مُضِلَّ لَهُ وَمَنْ يُضْلِلْهُ فَلَا هَادِيَ لَهُ ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. मैं सफ़र पे भी जा रहा हूँ, दुआ करें अल्लाह ताला इसको हर लिहाज से बरकत फरमाए. इबाद अल्लाह रहमकुमुल्लाह إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.